Sherlock'la birlikteyiz. Kendisi henüz 10 aylık. 50 kilo ağırlığında ve şu an sahibiyle birlikte. Şimdi lemurlara doğru gidiyoruz ve bizi bir tanesi karşılıyor ama elimi ısıracak sanırım. Tapirlerle birlikteyiz. Onu uyutma yöntemini öğrendik. Şimdi ben onu deneyeceğim. Ninnesiz uyumuyor mu? Bence bakıcısı yapmalı. Leyla! Give me $5 down to Georgia, Carolina, up to 20 by the Pickwick, in the country out of Waynesboro. When it's getting late and rainy out in New York City, hanging Louis off through